Koto Tangah, Nagari Galugua, dalam rangka pambukaan Lubuak Ikan Larangan di Nagari Jorong Koto Tangah. Tradisi masyarakat Jorong Koto Tangah, Nagari Galugua, yaitunyo pambukaan Lubuak Ikan Larangan sakali dalam 1 tahun atau sakali dalam dua. Seperti apa ceritanya? Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Memang, ya. Awak, abang. Apo nan babolinyo? Mangonyang paruik lah, tapi litak kau. Itu di bawah sampan tu banyak. Makanya serunya jaring tu. Iya. tu di ateh sompan tu, ha, ha. Yang godang-godang, itu jantan. Banyak gitu. Tuh, tuh. Eh, tuh. Ambiaknyo. Ah, Kak, Kak Inel. Eh? Lopeh liak dah. Bukan, etek Omak Rumi. Hai, Tan. Itu. Etek. Mano ye? Kalau batumbuah ye bukek dah. Banyak. Ha. Etek Omak Rumi. Eh, eh. Aduh, yang di itu. Omak, buka etek banyak ko nai. Buka etek banyak ko nai. Ah. Ya tu, ah. Itu buka etek tu. Iko? Ah, itu ha, mutiak-mutiaknyo tu. Kaulak ah, tanam ah. Banyak ikan. Nampaknyo. Teh je lamo lah kan.